Tíghaíomh, Ciarán seo, agus iniu táimid chun anál an bhulún a dhéanamh. So clachta deasata ann a chearann slíonn análú bhealach atá níos fearr agus níos éifeachtaí dúing. So de gná a rihan lei nuair táimid análú, ní úsáidmid ach 25 fan géad den spás tá anns na scabhóga. So sin aon ceathrú den spás. So cílíonn sé sin nachfuilmid ag fáil an oxygen sin ar fad tá ag tastal wein chun ar níthal dhéanamh a rihan lei. So nuair dhéanamid clachta cosúla anál an bhulún, cabhraíonn sé linn mit héana thuamhnú, tung sé níos mó fuinmh dúing, agus cabhraíonn sé linn smaoineamh ar bhealach níos soléire nó go soléir. So chun an clachta dhéanamh, sigaí lena cosa trasna, nó site ar chathaoir, drim díreach agus tóghamid na lábha ar an molog. Nis má tá compórtach leis is féidir den súla a dhúna, agus samhlaigh gur ballún atá ann de bholog. So leis sin chéad anál amach eile, táimid chun an ballún a lína sús. Sin leis an anál amach táimid chun ligantain ar imeacht ón ballún a ríist. So ag análú isteach tríd an trón, agus ag análú amach tríd an trón. So an ballún ag lína sús le air, leis an anál amach ag ligantain ar imeacht sin a ríist ón ballún. Anamh so cúpla uair eile, an bolog ag leanú amach leis an anál isteach, agus an bolog ag chuailú isteach a ríist leis an anál amach. So an ballún ag lína sús le air, agus ag folamhú ríist leis an anál amach. So uair nó dhó eile ag análú ar an gcuí seo. Agus leis na súla dúnta go fáil, díreach ag tuairt fineara cén chuoin airionn tú nó conas mar a bhóithíonn tú inis ag análú ar an gcuí seo. Agus is féidir na súla a oscailt. Ítach. So nuair a bhíonn ag análú mar seo nó ag déanamh clachtaí anála cosúla seo, cabhraíonn sé linn an crí a bhfuilú síos. So chiallaíonn sé sin nach bhfuil sé ag bualadh ó tapaí céine. Agus cuireann sé sin an oxygen timpeall an chorp isteach sa chóras fola. Agus tugann sé sin le fios den inchin gur féidir le a scíaligant agus scaoilann sí le endorphins, chemicach a cabhraíonn linn a bheith níos sunna sásta ioning féin.